Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya di channel Kedung Misteri. Dan saya eh, mendatangi di sebuah lokasi, yaitu ini ada narasumbernya di sini ya teman-teman ya. Oke, kenalkan Raffi. Hendra. Ya. Ya. Oke Pak Indra, siapa manggilnya ya? Mas, Bang atau Bang aja ya? Oke Bang Indra, kira-kira ada misteri apa aja di seputaran sini Bang Indra? Sering nampak lah. Sering nampak ya Bang Indra ya? Yang merasakan nampak. Sering. Oh. Jadi kalau Abang sendiri ada pernah melihat sosok atau mencium aroma tak sedap itu? Pernah Bang ya? Ya berlari ya. Oh berlari dari sana ke sini gitu? Ya, Oke, itu teman-teman ya. Jadi itu seputaran apa? Seputaran ringkasan cerita dari narasumber kita yang jaga sini, jaga area sini teman-teman ya. Oke teman-teman, untuk lebih detailnya kita langsung aja ke TKP. Oke. Ini yang katanya horornya di sini teman-teman. Kalau lihat lokasinya sih creepy teman-teman ya. Creepy. Oke. Misi. Ya khotam roh, ya khotam jasad, ya kaumul khotam, hadir, hadir. Uh, Hawanya sudah sangat berat sekali teman-teman ya. Aku menggetar sudah teman-teman, serius. Sudah menggetar. Pegang kamera aja udah menggetar teman-teman. Berat teman-teman ya. Sudah menggetar teman-teman. Kita kurangi pencahayaannya teman-teman ya. Astagfirullahaladzim. Khas teman-teman. Berat. Asli berat teman-teman, serius. Di sebelah sini ini katanya sih sering ada yang ngintip teman-teman. Luar biasa teman-teman. Kalau teman-teman bisa merasakan atau melihat, punya mata batin atau gimana. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Berat sih teman-teman. Kayaknya langkah saya berat sekali teman-teman. Saya masih menggetar teman-teman. Seperti yang kita lihat, teman-teman lihat, HP saya bergetar-getar ya. Aromanya khas teman-teman ya. Kita mencoba naik ke atas teman-teman. Gondorwo, kuntilanak, pocong, tunjukkan eksistensimu, hadir. Kalau memang ada, tunjukkan dirimu.
Di sini auranya merinding, tapi di belakang saya teman-teman ya. Agak di belakang, dia di sebelah sini. Cuma kalau di bawah tadi luar biasa teman-teman. Kita coba panteng aja kamera kita teman-teman ya. Kamera kita panteng. Mudah-mudahan nanti menangkap sebuah sosok teman-teman ya. Astagfirullahaladzim. Masih menggetar teman-teman. Kamera saya bergetar teman-teman ya. Kepala saya berat teman-teman. Sangat merinding teman-teman. Oke, luar biasa teman-teman. Auranya di sini luar biasa. Kita coba tungguin nanti teman-teman ya. Nanti setelah kita telusuri, baru kita tungguin di situ rame-rame nanti. Rame-rame sama teman-teman maksudnya ya. Ocong, Kang Wowo, munculnya. Saya bergetar teman-teman. Naik tangga rasanya lemes sekali teman-teman ya. Aduh, lemes teman-teman. Kita coba panteng kamera kita di sini nanti. Mudah-mudahan kita menangkap sebuah sosok ya. Oke teman-teman ya, saya coba maju ke depan teman-teman. Oke teman-teman, di seputaran sini dari bawah tadi teman-teman, auranya memang luar biasa ya. Auranya luar biasa teman-teman. Kuntilanak, Kang Wowo, Ocong. Ayo, hadir. Jangan malu-malu, jangan mengintip-mengintip. Hadir. Tunjukkan eksistensimu.
Kami bukan mau ganggu, kami cuma pengen tahu, pengen melihat keberadaan kalian di sini, pengen melihat sosok kalian di sini. Tunjukkan dengan suatu gerakan, entah itu benda jatuh, entah itu apa, bunyi-bunyian. Tunjukkan. Jangan. Bahaya kalau di atas. Jangan apa. Jadi apa teman-teman ya? Seperti ada yang apa? Nyuruh naik ke atas. Dia ada yang menunggu di atas ya. Ada yang menunggu teman-teman. Tapi di lantai paling atas, yang nggak ada atapnya lagi ya, di dak paling atas ya. Tapi saya jawab jangan ya teman-teman ya. Mungkin di sana bisa, cuma ndak apa ya, ndak istilahnya ndak kayak di bawah-bawah sini, karena ini 3 lantai atau 4 lantai teman-teman, jadi ngeri rasanya teman-teman ya. Rasanya ngeri. Sampai saat ini belum ada penampakan teman-teman. Kalau auranya memang ada teman-teman ya, memang luar biasa kalau aura ya. Cuma yang saya herankan, belum ada sosoknya yang mau kelihatan teman-teman ya. Ya mungkin kalau kelihatan, lah saya terus takut kabur teman-teman ya. Jadi mohon maaf apabila saya nanti kabur ya, kalau mudah-mudahan, tapi mudah-mudahan ada sosok biar teman-teman terhibur. Saya coba naik tangga ini lagi teman-teman. Oh ini habis lantainya teman-teman ya. Ini sosok yang tadi berada di atas sana. Wah, di atas sana teman-teman. Di sana naik lagi ke sana. Tapi cobalah nanti kita naik ke teman-teman ya. Mudah-mudahan ada yang mau apa teman-teman ya, yang mau menampakkan dirinya. Untuk saat ini auranya agak berkurang di sini teman-teman, agak berkurang ya. Yang apa udah bubar barisan. Nah ini lantai paling atas teman-teman ya. Jadi lantai paling atas, perasaan saya tadi ada sosok putih di sini teman-teman. Perasaan saya teman-teman ya, sosok putihnya di sini. Cuma sekarang nggak ada lagi. Tadi dalam bentuk apa aja teman-teman ya, istilahnya dalam apa, bisa dikatakan masih gaib itu teman-teman ya, belum wujud benar-benar. Oke, itu yang bawah-bawah sana teman-teman, lampu-lampu banyak itu terlihat jelas sekali ya, lampu bawah sana ya teman-teman ya. Itu di bawah sana teman-teman. Kita
Kita coba standby kan di sini dulu teman-teman. Kita coba duduk merenung dulu teman-teman ya. Cuma cahayanya kurang terang. Di sebelah sana aja. Oh itu teman-teman. Oh itu burung hantu teman-teman. Oke, kita standby kan dulu di sini kameranya teman-teman ya. Standby kan di sini. Karena tadi ada sosok yang menyuruh ke sini teman-teman. Jadi kita coba tunggu di sini teman-teman ya. Mana tahu dia mau ngasih togel atau ngasih uang makan teman-teman ya, untuk sarapan besok ya. Bisa jadi. Oke, kita kamera standby ya teman-teman ya. Standby kan aja ya. Ini luas teman-teman ya. Jadi kami coba mau menyusuri pinggirannya ini, seberapa luasnya teman-teman ya. Karena ini dalam ya. Luas sama sini pinggirannya. Oke, kita tunggu teman-teman ya, biar standby dulu. Ada yang nampak? Kebanyakan orang. Ya kan? Suara anjing aja teman-teman. Kalau penampakan nggak ada, mungkin apa karena suara motor tuh masih ramai atau gimana. Cuma dia udah tengah malam juga teman-teman ya, lewat dari tengah malam. Tapi namanya nih di pinggir jalan, cuma agak jauh sih, cuma ini di atas. Jadi suara-suara motor tuh masih ada lah, suara mobil, suara motor begitu. Oke, kita standby kan di bawah aja teman-teman ya. Bawah tadi auranya luar biasa teman-teman. Oke, kita jalan ke bawah teman-teman ya. Itu bawah, posisi di bawah sana teman-teman. Sangat jauh teman-teman, enggak terjangkau ya. Jauh, tinggi teman-teman. Ini sudah tumbuh pohon apa? Ini pohon beringin kalau nggak salah teman-teman ya.
Masih terdengar jelas suaranya teman-teman, suara pupuk. Kita coba lagi turun ini. Kalau di sini saya mulai agak tenang teman-teman ya. Kalau di bawah tadi bergetar, tanganku bergetar teman-teman. Mau naik tangga aja sampai susah. Oke, kita standby-kan di sini kamera teman-teman. Kita kurangin saya teman-teman. Ada. Ayo hadir. Kalau nggak ada, ku bakar tandukmu nanti. Hadir. Atas aja, nggak usah di bawah. Atas, atas. Jangan kalian ganggu-ganggu yang tinggal-tinggal di seputaran sini ya. Karena kalian udah beda alam. Alam kalian, mereka. Jangan mengganggu. Kalau dengar aku mengganggu, ku datangi lagi. Ku bakar tanduk kalian. Ku bakar. Selepas ini kami pulang, dengar-dengar kalian mengganggu, ku berabrik kalian ya, ku bakar kalian ya. Tanduk kalian ku bakar. Yuk wujud, hadir. Wujud. Kang Wowo. Wujud Kang. Oke teman-teman,
Kami udah mutar-mutar teman-teman ya, udah mutar-mutar sampai atas sana, tapi belum ada sosok yang mau menampakkan dirinya. Entah mungkin malu, entah mungkin segan gitu teman-teman ya. Jadi kita cut dulu, kita akhiri dulu. Jadi kalau nanti ada penampakan lagi, kita ulangi lagi ya, kita rekam lagi. Karena ini durasinya sudah cukup lumayan panjang teman-teman ya. Oke teman-teman, sekian dulu dari kami. Apabila ada kata-kata atau perilaku kami yang kurang sopan, kami ucapkan mohon maaf yang sebesar-besarnya ya teman-teman ya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah.